Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen s la recette tajdiṭ, daɣen ass-agi wwiɣ-awen-d un plat traditionnel i ḥemmlen akk les Kabyles, neɣ i nḥemmel akk nekkni s Yeqbayliyen, wagi d seksu s tɣeddiwt. Seksu s tɣeddiwt, kul yiwen amek i t-issewway, chaque région amek i t-tessewway. Même dagi di la région n At Dwala, kul yiwen amek i t-id-issewway, wa yesqay-it-id, itqeṭṭiɛ-d kan tagani, taɣeddiwt-nni, sqaɛ taga, smeḥt-iyi. Wa ixeddem-itt d aseqqi. Donc dagi ad wen-tt-id-xedmeɣ d aseqqi, u tebɛet-iyi-d ad twalim amek ad tt-id-swejdeɣ. Dagi wwiɣ-d taga, mbeɛd mi s-kkseɣ irkelli afriwen-nni yesɛan isennanen, ǧǧiɣ-d kan iɣ-nni. Tura ad t-ɛeddiɣ ad tt-gezmeɣ akk d tamecṭuḥt, umbeɛd ad tt-ssirdeɣ, u après ad tt-rreɣ ad teffu. Dagi tura ahan ad tt-ttqaydiɣ irkelli amek ad tt-gezmeɣ. Donc ad kkseɣ lǧiha-nni ufella teččur mliḥ d akay. Après ad gezmeɣ akk taɣeddiwt-agi ḥala ma tekfa. U ad d-uɣaleɣ ad twalim amek ad tt-id-swejdeɣ, amek ad tt-id-ssewweɣ daxel useqqi. Dagi amek ad twalim, kfiɣ-tt akk s unegzum, tura ad tt-ssirdeɣ. Ad wen-d-mliɣ kan la méthode amek i tt-ssirideɣ, donc ad tt-meḥqeɣ akk deg ifassen-iw, mačči mliḥ, juste akken kan ad s-d-kkseɣ akk akay-nni, bien sûr, puisque teččur d akay. Dagi ssardeɣ-tt kan yiwen n ubrid, bien sûr, ad s-ɛawdeɣ sin ama tlata iberdan, ama wayeɣ tuɣal d tacebḥant. Mi tt-kfiɣ ssardeɣ, ad tt-rreɣ ar daxel useksut, syin ad tt-awiɣ ad tfur, axaṭer nekkni akka i tt-nxeddem, d asfuru i tt-nesfuru, alamma nwala-tt tuɣal d tayqaqt, dinna ad tt-nessexsi, wa ad nheggi aseqqi-nneɣ. Mi kfiɣ ccɣel n tɣeddiwt-nni, ad d-uɣaleɣ ḥala mi d aseqqi. Donc dagi aseqqi-agi ḥwaǧeɣ deg-s lḥemmeẓ, yebṣel, snat ṭumaṭicin rapiɣ-tent bien, rniɣ-as taɣenǧayt n ṭumaṭic n tbewwaṭ, rniɣ-as aɛqaqer, lmelḥ, lkurkum, ifelfel aberkan, ciṭṭaḥ n lkemmun akked ras lḥanut. Dagi nekkini xemmeɣ-tt s ddwara, donc kul yiwen akken yebɣa, wa s uksum, wa kul yiwen ayen yesɛa, kul yiwen ayen yebɣa. Donc ad xelḍeɣ kullec, u t-ǧǧeɣ ad yeww cwiya, u akken ad d-ibru akk lbenna-nni, u ad kecmen akk yiɛqaqer-nni daxel n ddwara-nni. Syenna ad t-merqeɣ kan ciṭṭaḥ, umbeɛd ad d-smireɣ taɣeddiwt-nni i sfureɣ, i wakken i daɣen lbenna akk n uksum-nni akked lbenna n leɛqaqer-nni ad kecmen daxel n tɣeddiwt-nni. Umbeɛd ad xelḍeɣ kullec, u ad tt-ǧǧeɣ ad teww cwiya, mačči ad teww cwiya, ad teqyu cwiya, neɣ amek ad wen-d-iniɣ, ad tejbed akk si lbenna n uksum-nni. Dinna mi tt-walaɣ akken i waḥed 10 minutes, ad tt-merqeɣ normal. Après ad sfureɣ fell-as seksu, amek i t-nessewway d'habitude. Dagi tura atan mi merqeɣ taɣeddiwt-nni-nneɣ, teffeɣ-d d ack-itt. Ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, tewjed, attan dagi tewjed dayen tewwa. Ddewra-nni tefsi am wudi, axaṭer ǧǧiɣ-tt tewwa di ɣerḍ-is. Isem-is taɣeddiwt-nni, rriɣ-as-tt ḥala mi i tewwa ddewra-nni. Donc kullec iṭṭef iman-is, iṭṭef la forme-ines. U tɣeddiwt-nneɣ teffeɣ-d bninet aṭas. Ncallah ya Rebbi teɛǧeb-iken la recette n wass-agi. Win i tt-ibɣan ad tt-iqeṭṭer, ad tt-yečč kan d asgay, ad tt-yečč, win ibɣan ad iseqqi, ad iseqqi. Atan ihi le plat-nneɣ i wass-agi yewjed, kkseɣ-d ciṭaḥ n ddewra. Rniɣ ififi merqed, win akken i xedmeɣ yid-wen ma tecfam, yeffeɣ-d ack-it. Rniɣ seqqaɣ-t-id cwiya n tɣeddiwt, yeffeɣ-d le plat n wass-agi, ma ca Allah. Donc, wigad sseqḍaɣ ad iyi-semḥen, cehhiɣ-ken di lǧennet. Donc, yegra-yi-d kan tura ad awen-d-iniɣ, yettut-as les partages, yettut-as les j'aime, yettut-as les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iheddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.